Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menghadirkan diri dalam majelis ilmu yang akan kita isi dengan salah satu daripada Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang terbaik, yaitu Al-Ilah, yang disembah. Nama Allah Al-Ilah ini sama betul dengan makna lafzul jalalah Allah. Cuma ada sedikit perbezaan, nanti kita akan jelaskan. Nama Allah Al-Ilah ini disebut oleh Allah di dalam zikir yang paling afdal, yaitu kalimat tauhid, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Allah Subhanahu wa taala menafikan ilah pada bahagian awalnya, la ilaha, kemudian mengisbatkannya pada bahagian kedua dengan illallah. Memahami konsep ini, memahami prinsip ini sangat mustahab jika kita ingin memiliki iman yang mantap. Sebagaimana pelajaran kita 2 hari yang lalu, doa yang dibaca oleh Abdullah bin Mas'ud yang direkomend oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berdoalah kamu, niscaya Allah akan kabulkan doamu. Apa bunyi doa itu? Doa tersebut diawali dengan Allahumma inni as'aluka imanan la yartad. Ya Allah, aku memohon kepadamu iman yang mantap, iman yang kuat, iman yang tidak dicemari oleh keraguan. Itu makna Allahumma inni as'aluka imanan la yartad. Begitu juga doa Nabi Yunus, yang dengan doa tersebut beliau akhirnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ditelan ikan, dibawa ke dasar laut dalam gelap gulita. Nabi Yunus mengawali zikirnya,
La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. La ilaha illa anta. Maha suci Engkau. Subhanak inni kuntu minaz zalimin. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang telah menganiaya diri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Afdaluz zikri la ilaha illallah." Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Baginda juga bersabda, "La ilaha illallah miftahul jannah." La ilaha illallah adalah kunci syurga. Kesemua itu ada nama Allah Ilah. Nah, sekarang kita masuk ke bahagian dalil. Sebab untuk sampai ke peringkat yakin, kita mesti tahu dalil. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tuhanmu adalah Tuhan yang esa, Tuhan yang tunggal. Tidak ada Tuhan kecuali Dia yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Ayat 163 dari surat Al-Baqarah. Cuma ingat ya, ayat ini bukan bahagian dari Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yaitu ayat 255 Al-Baqarah bermula dari Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Orang selalu baca sebelum ayat kursi, baca ayat ini dulu. Ayat 163 dari surat Al-Baqarah. Wa ilahukum ilahu wahidud la wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tidak pernah datang dari Nabi. Perlu dibaca ayat 163 ini. Yang disuruh oleh Nabi adalah baca Ayatul Kursi. Ayatul Kursi bermula dari Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nabi tidak sebut. Baca dahulu ayat 163, kemudian sambung ayat 255 Al-Kursi. Sungguh banyak, boleh dikatakan pada umumnya, masjid-masjid, surau-surau, para imam membaca wa ilahukum ilahu wahid dahulu, baru Ayatul Kursi. Begitu juga tentang surat Al-Fatihah. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam agar membaca surat Al-Fatihah. Walaupun pada umumnya imam-imam di Nusantara, bukan hanya Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, mengawali Ayatul Kursi dengan wa ilahukum ilahu wahid. Jadi untuk pengetahuan semua, ayat ini tak perlu dibaca. Bila selesai
salat fardu. Yang Nabi sebut adalah ayatul kursi. Sabda baginda, siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Illa ayyamut, kecuali mati. Nabi sebut ayatul kursi. Sebab itu langsung saja, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sampai akhir. Wa huwal aliyyul azim. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, mari kita mula sekarang beramal ikut sunnah yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan tokok tambah. 3 hari yang lalu pada hari Khamis kita dah sebut dah. Sebab-sebab munculnya bid'ah dalam Islam. Siri yang pertama. Siri yang kedua nanti pada hari Khamis. Bid'ah maknanya mengada-adakan sesuatu yang tak pernah ada sebelumnya. Yang tak pernah diajar oleh Nabi. Yang tak pernah disuruh oleh Nabi. Itu bid'ah dalam agama. Di antara sebab munculnya bid'ah dalam agama. Pertama, jahil. Yang kedua, terlalu ikut hawa nafsu. Dan yang ketiga, karena ta'assub tuan-tuan guru. Itu 3 dari 6 sebab mengapa bid'ah dalam agama muncul pada akhir zaman. Okey. Sekarang kita berpindah kepada makna al-ilah. Al-ilah adalah isim maf'ul, iaitu maknanya al-ma'luh. Al-ma'luh maknanya yang berhak disembah atau yang disembah. Bunyinya ilah, tapi dengan makna ma'luh. Ustaz buat contoh. Memukul, darib. Tapi dengan makna madrub, yang dipukul. Perkataan ilah, timbangannya sama betul dengan kitab. Ilah, kitab. Apa makna kitab? Buku, tulisan, karangan, kitab. The book, al-kitabu. Tapi kitab, buku, sebenarnya dengan makna maf'ul, maktub. Kitab dengan makna maktub, yang ditulis. Betul tak? Kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2 dipanggil kitab. Tapi makna sebenarnya kitab adalah maknanya ditulis. Kalau tak ditulis tak jadi kitab. Kalau tak ditulis tak jadi kitab. Timbangan kitab sama dengan ilah.
Sebagaimana kitab dengan makna maktub, kitab buku dengan makna ditulis, maktub. Begitu juga ilah dengan makna makhluk yang disembah. Ilah adalah Allah, tetapi ia membawa makna makhluk yang disembah. Itu sebabnya makna sebenar la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bayangkan, begitu hebat dan murni bila kita ucap la ilaha illallah, yang mesti menjadi keyakinan setiap kita. Itu sebabnya sepakat ulama akidah menyebut makna la ilaha adalah la ma'buda bihaqqin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Di dalam hidup tak boleh tidak, kita mesti menyembah Allah sahaja. Dalam pengertian yang luas, berdoa mesti kepada Allah, berzikir mesti kepada Allah, bertakbir membesarkan hanya kepada Allah, memuji mesti untuk Allah, tasbih mensucikan Allah, memuji Allah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, tiada daya, tiada kekuatan kecuali milik Allah. Semuanya Allah, membawa makna tauhid. Itu sebabnya kata Nabi mengajar Ummu Hani yang sudah paralyzed, lanjut usia. Kata Nabi, wahai Ummu Hani, bacalah 5 zikir ini dalam keadaan kamu lemah, tak dapat salat banyak, khasnya salat sunat, tak dapat puasa banyak, puasa sunat, tak dapat ini dan itu. Bacalah, wahai Ummi Hani, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Semua mengandung makna tauhid. Yang kita besar hanya Allah, yang kita besarkan. Yang kita sucikan, bersih daripada kecacatan dan keaiban hanya Allah. Yang kita puji hanya Allah. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali hanya milik Allah. Zikir yang paling afdal. Malah kata para ulama, 5 zikir itu betul-betul berada di bawah tilawah Al-Quran. Kalau membaca Al-Quran ini adalah zikir yang sangat tinggi, sebab kita membaca kalamullah. Dan yang kedua, zikir yang paling tinggi adalah 5 jenis zikir tadi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Adapun rahasia mengapa diawali dengan la ilaha, nafi, kemudian illallah, kemudian barulah isbat illallah. Rukun la ilaha illallah ada 2, nafi dan isbat.
Nafi bahagian pertamanya, la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah. Tuhan dari batu, Tuhan dari besi, Tuhan dari emas, Tuhan dari tembaga, Tuhan dari perak, busut ke, kayu ke, malaikat ke, jin. Kita nafikan semuanya. La ilaha. Kemudian baru kita isbat. Illallah. Kecuali hanya Allah. Yang berhak disembah. Apalagi kita faham kaedah bahasa Arab. Isim, noun, yang apabila terletak setelah huruf nafi. La. Lalu akhir daripada isim atau noun itu, huruf akhirnya berbaris di atas. Makna penafian itu adalah listighraqil jinsi. Menafikan seluruh jenis makhluk tersebut. Ustaz buat contoh ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Mengapa dibaca la raiba? Padahal asalnya raibon, ragu-ragu. Raibon, ragu-ragu. Tapi ayat tersebut meletakkan huruf la, tiada. Kemudian huruf akhir dari isim atau noun tersebut, raibon menjadi raiba. La raiba. Tidak ada satu jenis ragu pun dalam Al-Quran. Maknanya semua kandungan Quran adalah meyakinkan. Haulun, daya, quwatun, kekuatan. Tapi bila kita berzikir, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada satu jenis daya pun milikku. Tidak ada satu jenis kekuatan pun padaku. Kecuali semuanya milik Allah. Itu sebabnya sangat penting faham kaedah bahasa Arab. Jadi bila kita bawa ilahun, al-ilahu, kalau tidak pakai alif lam, ilahun. Tuhan yang berhak disembah. Kemudian mengapa menjadi la ilaha? Karena di depannya ada huruf nafi untuk menafikan seluruh jenis naun tersebut. La ilaha illallah. Tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah, melainkan Allah. Tuhan dari besi ke, Tuhan dari tembaga, Tuhan dari perak, Tuhan berhala ke, Tuhan busut, Tuhan kayu. Tidak ada satu pun yang berhak disembah, melainkan Allah. Itu yang Ustaz maksudkan. Untuk mendapat imanan la yartad. Iman yang tidak dicemari oleh keraguan. Mustahil. Kalau kita sendiri tidak faham makna ilah. Sebagaimana yang telah kita jelaskan tadi. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sekarang kita berpindah kepada kehebatan nama Allah Al-Ilah. Di mana kehebatannya?
Di sini Ustaz ada tulis 3 kehebatan nama Allah Al-Ilah. Pertama sekali, ilahun itu sama dengan Allah. Setengah ulama mengatakan lafzul jalalah Allah, ia berasal daripada ilah. Akhirnya menjadi Allah. Itu bagi mereka yang berkeyakinan kalimat Allah itu mustaq, diambil daripada kalimah lain, yaitu kalimah ilah. Demikian menurut pandangan Imam Ibnul Qayyim. Sebabnya ada lelaki umat Muhammad, selain ada yang namanya Abdullah, hamba Allah, juga ada yang menyebut atau memberi nama Abdul Ilah. Sama. Sebab ilah sama dengan Allah. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Ilah. Bila kita sebut nama Allah Al-Ilah ketika memohon, seolah-olah kita telah bertawasul dengan semua nama-nama Allah. Sebagaimana kita sebut, Ya Allah, atau Allahumma. Allahumma maknanya Ya Allah. Dengan sebutan itu, seolah-olah kita telah menyebut semua nama Allah yang 99. Termasuk di dalam kalimat Ya Allah itu, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Wadud, Ya Jabbar, Ya Qahar, Ya Sami, Ya Basir, Ya Qadir, Ya Alim, Ya Hakim. Sama dengan Ya Allah adalah kalimat Ya Ilahi atau Ilahi, oh Tuhanku. Kalau kita sebut saja itu, sama dengan kita menyebut semua nama Allah yang lain. Semua kita tahu itu adalah jenis tawasul yang paling disukai oleh Allah. Dan kita bila bertawasul dengan nama-nama Allah, niscaya Allah akan kabulkan doa kita. Itu kehebatan yang kedua. Yang ketiga, kehebatan nama Allah Al-Ilah, dia adalah jenis sifat Allah yang terkandung di dalam ilah adalah subutiyah zatiyah. Subutiyah maknanya sifat kesempurnaan. Kalau dia diartikan dengan Tuhan yang berhak disembah, itu adalah sifat kesempurnaan. Kalau ditanya mengapa dia sahaja yang berhak disembah, keadaan dia maha terpuji. Dia maha suci dari segala kekurangan. Sifat-sifat Allah setiap satu tidak ada tolok bandingannya. Walaupun Abdullah Hayyun, Allah Abdullah hidup, Allahu Hayyun, Allah hidup, tak sama makna hidup di sisi Abdullah dengan hidup di sisi Allah. Tak sama.
Hidup Abdullah bermula dari tiada. Kemudian hidup Abdullah akan berakhir dengan binasa atau kematian. Hidup Allah tidak berawal dan tidak berakhir. Itu dia. Yang dipanggil dengan subutiyah, maknanya sifat itu sifat kesempurnaan bagi Allah. Subutiyah. Lawannya salbiyah. Menafikan sifat kekurangan daripada Allah itu salbiyah. Dari kata salbi, yaitu negatif. Perkara negatif yang kita nafikan dari Allah, dia tidak ngantuk, dia tidak tidur, dia tidak mati, dia tidak zalim, itu semua salbiyah. Adapun ilah, dia adalah subutiyah, sifat kesempurnaan. Kalau ditanya mengapa dia saja yang berhak disembah. Ilah. Karena sifatnya yang sangat sempurna, karena namanya yang sangat sempurna, tidak ada sikit pun celahnya. Oleh sebab itu dialah yang paling layak disembah. Itu sebabnya mengapa Arab jahiliyah dipanggil Arab jahil, Arab bodoh. Padahal mereka pakar dalam banyak hal, terutama sastra. Bahasa mereka tinggi. Perang Quraisy. Mereka pakar dalam bisnes. Rihlat asy-syita'i was-saif. Dalam surat Quraisy. Mengapa mereka dipanggil Arab jahiliyah? Arab bodoh. Sebab yang mereka sembah adalah berhala. Patung. Padahal insan yang boleh melihat, yang boleh mendengar, yang boleh berkata-kata, lebih mulia daripada berhala. Mengapa sembah berhala? Bukankah itu sikap orang jahil? Sebenarnya dia lebih hebat daripada berhala yang dia sembah. Tapi kalau kita menyembah Allah memang wajar, sebab Allah sempurna segala-galanya. Itu sebabnya nasihat Ustaz. Jangan menjadi Melayu jahiliyah. Jangan menjadi Melayu jahiliyah. Walaupun banyak salat, banyak puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali tapi masih buat syirik. Percaya ramalan-ramalan bomo. Percaya bulan-bulan tertentu, bulan-bulan sial. Percaya number-number tertentu, number-number yang boleh membawa kesialan. Semua itu syirik. Jangan jadi Melayu jahiliyah. Sebab Arab jahiliyah dipanggil jahil karena tak tahu matlamat hidup. Tak tahu siapa yang patut disembah. Nanti kita akan jelaskan pada hari Khamis akan datang sebab-sebab mengapa bid'ah itu muncul. Kita dah bagi pada Khamis yang lalu. Bid'ah dalam agama ada dua. Pertama, bid'ah dalam akidah. Atau bid'ah dalam ucapan. Akidah maknanya dalam keyakinan. Antara lain percaya ada Nabi lagi setelah Nabi Muhammad wafat. Percaya Tuhan ada anak. Dan lain-lain. Itu semuanya bid'ah dalam akidah. Kafir.
Baru yang kedua, bid'ah dalam ibadat. Tokok tambah sana sini, padahal tidak pernah datang dari Nabi penambahan-penambahan tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan kesan beriman kepada nama Allah Al-Ilah. Apa dia kesan positifnya? Kesan positif bila kita belajar dengan cara yang betul, makna nama Allah Al-Ilah membuat kita hanya beribadat kepada Allah sahaja, tidak kepada yang lain. Di situ perlunya kita faham makna setiap nama-nama Allah. Ekoran kepahaman bahawa Allah Maha melihat setiap kita, bukan saja yang zahir, yang nampak, tapi juga yang batin. Allah lihat kita riak atau tidak. Tak kira di mana kita berada. Oleh sebab itu kita akan buat perintah Allah. Tak kira di mana kita sedang berada. Bukan hanya ketika berada di kalangan keluarga yang disegani. Baru salat, baru tutup aurat. Nah, ekoran dari keyakinan Allah Maha melihat. Tak kira di mana kita berada. Kita dalam tandas ke, kita dalam bilik ke, kita berada di overseas, kita berada di outstation, hatta kita berada di Bangkok. Kita tidak akan buat perkara-perkara bengkok di Bangkok. Mentang-mentang jauh dari keluarga. Minum arak, berjudi, melacur. Na'udzubillah. Itu ekoran daripada iman kita kepada Allah Maha melihat. Kita akan jadi orang baik. Begitu juga bila kita faham makna ilah, Tuhan yang berhak disembah. Kita tidak akan menyembah kepada selain Allah. Apalagi bila kita faham kata-kata Abdullah bin Mas'ud. Ketika beliau ditanya, apakah inti Al-Quran terdapat pada surah apa? Kata beliau, Suratul Fatihah. Suratul Fatihah adalah inti Al-Quran. Itu sebabnya dia dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran. Induk Al-Quran. Ketika Abdullah bin Mas'ud ditanya, apa pula inti surat Al-Fatihah? Beliau jawab, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat, menyembah. Dan hanya kepada Engkau saja kami memohon pertolongan. Itu makna ilah. Itu sebabnya kalimat tauhid datangnya gabungan nafi dan isbat. La ilaha itu nafi. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah illallah, isbat, melainkan Allah. Maknanya yang kita sembah hanya Allah, tidak yang lain. Dia tidak sama ayat itu hanya dalam bentuk positif.
Tak sama. Ustaz buat contoh. Abdul Rahman ada di dalam bilik. Itu. Abdul Rahman ada dalam kereta. Abdul Rahman fis sayyarah. Abdul Rahman dalam kereta. Abdul Rahman fil ghurfah. Abdul Rahman berada di dalam bilik. Betul Abdul Rahman ada dalam bilik? Betul Abdul Rahman ada dalam kereta? Kita hanya menyatakan Abdul Rahman ada dalam bilik, Abdul Rahman ada dalam kereta, Abdul Rahman fil bait, Abdul Rahman ada dalam rumah. Betul? Kita menetapkan Abdul Rahman ada dalam bilik atau dalam kereta atau di dalam rumah. Tapi kita tidak menafikan barangkali juga ada orang lain selain Abdul Rahman. Kita gunakan, Ustaz, kemana Fawaz? Ustaz jawab, fil bait. Fawaz di rumah. Kalau orang tanya di mana sekarang Fawaz, satu di antara nama anak Ustaz yang tertua, Fawaz. Fawaz fil bait. Atau fi baitihi. Fawaz di dalam rumahnya. Ustaz tidak menafikan yang barangkali di rumahnya ada orang lain, istrinya, anak-anaknya. Ustaz jawab, Fawaz fil bait. Beza dengan tidak ada seorang pun di dalam kereta kecuali Fawaz. Tidak ada di dalam bilik itu kecuali Fawaz. Tidak ada di dalam rumah itu kecuali Fawaz. Maknanya, Fawaz seorang sahaja. Fawaz seorang sahaja. Dalam kereta itu, dalam bilik itu, dalam rumah itu. Dengan menggunakan istilah, tidak ada seorang pun di dalam kereta itu kecuali Fawaz. Tidak ada di dalam bilik itu kecuali Fawaz. Tidak ada di dalam rumah itu kecuali Fawaz. Tidak menunjukkan hanya Fawaz saja yang ada dalam rumah itu. Nah, bila dah faham, tolong bandingkan. Aku menyembah Allah. Allah adalah Tuhanku. Semuanya ayat positif. Aku menyembah Allah. Betul? Awak menyembah Allah. Tapi dalam statement itu, awak tidak menafikan kebarangkalian, kemungkinan awak juga menyembah selain Allah. Tapi beza dengan tidak ada satu Tuhan pun yang berhak disembah melainkan Allah. Nampak murni, pure tauhid kita di dalam kalimat La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah.
Itu sebabnya kita tidak begitu setuju dengan orang yang mengatakan zikir yang paling afdal adalah Allah, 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 Allah. Itu hanya dalam bentuk isbat. Allah, Allah, Allah. Boleh. Tapi sampai mendakwa zikir Allah, Allah adalah lebih afdal daripada la ilaha illallah, salah. Malah ada yang mengatakan lebih afdal daripada Allah itu adalah hu, hu, huruf akhir daripada Allahu. La ilaha illahu. Hu lebih afdal daripada Allah. Allah, Allah, Allah lebih afdal daripada la ilaha illallah. Dakwaan itu tidak berasas bila kita faham kaedah bahasa Arab. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sebut afdalul zikri hu, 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 hu. Nabi juga tidak sebut afdalul zikri Allah, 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 Allah. Tapi Nabi sebut afdalul zikri la ilaha illallah. Lengkap. Apa sebab? Kombinasi nafi dan isbat membawa makna yang murni, mantap. Tidak ada satu Tuhan pun yang berhak disembah melainkan Allah. Maknanya yang kita sembah Allah sahaja. Tempat kita meminta Allah sahaja. Tempat kita memohon hanya Allah sahaja. Itu maksud la ilaha illallah. Ustaz bawa satu cerita. Pada satu hari Nabi Musa alaihi salatu wassalam mohon pada Allah. Ya Allah, tolong berikan aku zikir yang paling afdal. Nabi Musa kan keistimewaannya boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaran malaikat. Itu sebabnya Musa mendapat gelaran Kalimullah, orang yang boleh bercakap langsung dengan Allah. Boleh berdialog dengan Allah. Allah jawab, Nabi Musa tanya, Allah tanya, Nabi Musa jawab. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah bercakap-cakap dengan Musa. Kata Musa, Ya Rab, tolong berikan aku zikir yang paling afdal. Lalu Allah jawab, sebut saja olehmu la ilaha illallah. Lalu Nabi Musa tanya lagi, kalau boleh ya Allah yang lebih hebat daripada la ilaha illallah. Sebab semua orang sudah sebut la ilaha illallah. Aku minta yang lebih hebat daripada itu. Coba dengar jawaban Allah. Musa, jika di depanmu ada dua daun neraca, daun timbangan, untuk kamu timbang. Daun neraca yang satu kau isi dengan kalimah La ilaha illallah. Kalau boleh dia dijadikan barangan, kalimat La ilaha illallah berada pada satu daun timbangan. Dia dalam
timbangan yang satu lagi kau isi 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Yang satu daun timbangan hanya diletak kalimat la ilaha illallah. Satu daun timbangan lagi 7 petala langit dan 7 petala bumi. Kau timbang. Niscaya daun neraca yang di dalamnya ada kalimat la ilaha illallah akan jauh lebih berat berbanding 7 petala langit, 7 petala bumi. Yang tadinya seimbang, daun neraca, begitu dah dimasukkan kalimat tauhid la ilaha illallah, walaupun daun timbangan satu lagi 7 lapis langit, 7 lapis bumi, kalimat la ilaha illallah lebih berat daripada 70 langit, 7 petala langit, 7 petala bumi. Cukuplah itu sebagai imbangan. Allah tidak sebut, oh, mau yang lebih hebat dari la ilaha illallah, kamu letakkan saja Allah satu timbangan, atau ho satu lagi 7 petala langit, 7 petala bumi. Allah tak sebut itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di situ perlunya kita memahami makna ilah. Cuma sebelum mengakhiri, kita sudah 50 minit sudah dari awal tadi. Yang terakhir, ini juga tidak kurang pentingnya. Dari awal tadi kita dah sebutkan bahawa nama Allah ilah sama betul dengan lafzul jalalah Allah. Itu persamaannya. Tapi dia ada perbezaan. Allah maknanya hanya dia yang berhak disembah. Sama dengan ilah untuk makna pertama. Tapi ilah untuk makna yang kedua, dia juga merujuk kepada Tuhan-Tuhan selain Allah. Ustaz ulang sekali lagi, ilah selain membawa makna sama dengan Allah, Tuhan yang berhak disembah, dia juga membawa makna yang kedua, yaitu termasuk Tuhan-Tuhan yang tidak berhak disembah. Itu sebabnya perkataan ilah ada jamaknya, ada pluralnya, ada musannanya. Ilahun, satu Tuhan. Ilahaini, dua Tuhan. Alihah, Tuhan-Tuhan yang banyak. Ustaz ulang sekali lagi. Walaupun pada asalnya ilah membawa makna yang sama dengan Allah, hanya dia saja yang berhak disembah. Namun berbezanya ilah dengan Allah. Ilah ada duanya, ada tiganya, ada jamaknya. Sebab Allah Subhanahu wa taala pernah menyebut ada sebahagian manusia yang menyembah hawa nafsunya. Kalau di alam ini ada dua Tuhan,
niscaya akan binasalah dunia ini. Apa contohnya Pak Ustaz? Ada dalil tak? Ada. Banyak dalilnya. Antara dalilnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa kata Allah? Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ustaz tak jumpa ayat ini, tapi bunyinya macam ini. Jika alam ini ada dua Tuhan, ilahaini, niscaya akan binasa langit dan bumi. Karena yang jadi nakodanya, yang jadi mandurnya, yang mengurusnya dua Tuhan. Allah gunakan istilah ilahaini. Ittakhazu ilahahum hawa. Mereka mengambil Tuhan-Tuhan mereka hawa nafsu. Allah gunakan alihah. Alihah. Alihah itu bentuk jamak dari ilah. Itu sebabnya tidak heran kalau ada di dalam istilah kita orang-orang Melayu, orang itu sudah mempertuhankan duit. Duit dijadikan Tuhan, mempertuhankan. Duit itu, harta itu adalah alihah mereka, Tuhan-Tuhan mereka. Dia itu mempertuhankan wanita. Terlalu taat kepada wanita tertentu yang dia sayangi. Dia kasihi, lalu dia ikut saja. Itu maknanya dia telah mempertuhankan istrinya. Diikut saja kehendak ingin memperbanyak harta walau dengan cara rasuah. Itu maknanya dia telah jadikan duit sebagai alihah, Tuhan yang dia sembah. Itu sebabnya jangan heran di dalam istilah orang-orang kita Melayu, oh dia itu tidak ada lain kerjanya mempertuhankan harta. Tak kira dari mana sumbernya. Halal ke, haram ke, syubhat ke, ikut saja. Begitu juga apabila seseorang itu mempertuhankan orang alim. Apa yang orang alim cakap ikut saja. Betul ke tak betul, sesuai ke tidak dengan Quran dan Sunnah, pokoknya ikut. Itu maknanya dia telah mempertuhankan ulama. Dan tidak mustahil juga ada orang yang mempertuhankan pemimpin. Macam pemimpin itu tak ada salah sedikit. Maksum.
Itu sebabnya orang-orang Syiah yang begitu patuh dan taat kepada ulama-ulama mereka sampai mendakwa 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Apa saja yang mereka cakap jangan dibantah. Itu maknanya dia telah mempertuhankan ulama. Dia lebih dengar cakap ulama daripada cakap Allah dan cakap Rasul. Itu contoh orang yang telah mempertuhankan ulama. Sebagaimana kita juga dapat dalam masyarakat orang yang mempertuhankan satu-satu pemimpin. Puji terus, macam tak ada silap salah. Itu namanya orang yang telah mempertuhankan pemimpin. Syirik. Bahaya. Boleh merosakkan akidah. Itu sebabnya nanti pada hari Jumaat akan datang, kita akan belajar akidah wala dan bara. Siapa yang patut kita wala, cintai, sayangi, patuhi, dan siapa yang perlu kita bara, kita tinggalkan atau kita benci. Itu namanya akidatul wala dan bara. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi yang bahagian terakhir ini, ilah walaupun sama dengan makna Allah, Tuhan yang berhak disembah, tapi ilah berbeza dengan Allah, dia ada jamak, ada musanna, boleh dua, boleh tiga, yang dipanggil dengan ilahaini atau aliha. Itu bentuk plural daripada ilah. Dia merujuk kepada harta, wanita, tahta yang menjadi kesayangannya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jagalah manfaatnya, dan dengan memahami kaedah ini membuat kita mempunyai iman yang mantap, tidak berbelah bagi tauhid kita. Kita jumpa lagi nanti insya-Allah jam 10.30 dengan nota yang sudah Ustaz kirimkan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Anugerahkanlah kepada kami rezeki yang halal baik lagi diberkati, dan terimalah amal-amal saleh kami. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa muwafaqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu iman yang mantap, iman yang kuat. Kami mohon kepadamu rezeki yang tidak putus-putusnya. Dan kami juga mohon ya Allah kepadamu agar kami berdampingan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memasuki syurgamu yang paling tinggi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
La ilaha illa anta wa bihamdik.